Sivalelendleleni emshana wami kanti yabona soka laba bantu basivalelendleleni emshana wami kanti yabona sokana yathi mna kanti udliwe yintoni na? Udliwe yintoni na? Wakhala kangaka zose mnyango, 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 udliwe yintoni na? Wakhala kangaka zose mnyango. Washo ngaphakathi madoda, umphuculo wadicido yavezonda efestile, bakhala abantwana bathi lavelila uququdu uqada olungenqina ubheka zonke into ezinhle inkunzi ababeka amabalabala aphenduka amabalabala umsuthu umsengezo nqwanda uphapha umalandela intombi ithinisele ndiphezulu madoda phaya amarikana RDP ye i-rush hour ndiphezu kwayo xa ndise-rush hour na studio records ukhona uKing MJ walela umfana Flagstaff ukhona usiko lwezinja madoda ungathi ukhona nje basikhini yemavuso ukhona mfana ukhona king ukhona sikho ungusikho noba ungusiko le eqophoza madoda ebhizara ntambeni babheki yemavuso ukhona khona mashila shila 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 udliwe yintoni na? Wakhala kangaka soze mnyango, udliwe yintoni na? Wakhala kangaka soze mnyango, udliwe yintoni na? Wakhala kangaka soze mnyango, udliwe yintoni na? Emshela.